msechakl er a afternoon el April 9. Kede start. Start. Lmuut el start. Ungil, tia el sils el mo er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el program er a Kausisechakl er chelecha el April 9. E aki mdak er chelecha el afternoon a ngar er ngii a Mister Wilter, el ngii a contributor el mer tia el program er a Kausisechakl, me a Mister Uludong Ngirmang el ngka meketeta el chad er a news el dirrek el kim kaingeseu el uldasu. Me a co-sponsor er tia el program el Kambes Kesolei me ngak. Me aki mereng a suliu el kuk mo sebechir el tune in. Me chelecha el tia el sils e ng a ta er a klou el tekoi el chad er a Belau a chelebangel er ngii, tia el coronavirus. E a coronavirus a diak di el tekoi er a rakt a mla soiseb er a beluu er a Belau. Dirrek el tekoi er a economy. Tekoi er a kerruul me a kerrekerngel a beluu er a Belau. Me ak menguiu er a social media el mla er ngii a mle post er ngii el mer ngak el ki el omesubel a Asian Development Bank. E ng uasei ikel beluu el ultuil er a tekoi er a klekangkodang el uchul a kerrekerngel a ngar er ngii a Vanuatu, Samoa, Cook Island, me a beluu er a Belau. Aika ikel kid a chad er a Belau a sei a bread and butter er kid a tekoi er a tourism. Aike kid el beluu a mo meketeket el ngar er eou a tekoi er a kerrekerngel. Le tekoi er a klekangkodang a lebo lak tia el rakt er a klukuk, e a rechad a diak di le kebeluu el mo lmuut el mo tourist. Mla metemall a schedule me a beluulechad a lmuut el mengedmokl a scheduling er ngii. Me ng uaisei el kumes er a beluu er a Belau ng ultuil er isei. Ng di kurrenges er a kuk cheldecheduch er a kabelment er kid. E ng ngar er ngii a 23 el miliol el surplus er a kabelment me ng reserve el sebeched el ousbech. Ng ngar er ngii a 15 miliol el kabelment er a Belau a mla lmeng er a Taiwan me ng mla kongei, kileng er a ADB me ng mla kongei a ADB el oltobed. Te oltirakl er a tekingel a minister e ng blechob a ongtil a udoud me a teletelel a kerrekerngel a beluu er a Belau er a. Me ak kora di mle ikel mengkang, le ng kuk soak el nguu a uldesuiu el kirel e ng kumes er sel cheldecheduch er chelecha er a kabelment er kid e ng diak kudengei el uase te di kaingeseu tir me tirke el, e ng te uase tirke el mla mo diak a urerir el bo er a WIA, IOA. WIOA. Me tirke el kuk tir me a diak a urerir, ng betok a kumdasu e ng kirel tia el beluu el mo chelebangel er ngii. A skuul me ng dikea. Klekangkodang a absolutely zero er chelecha el taem. Ngera kede, ka mekerir tirke el uldesuiu. Ngera uldesuiu el kirel a economy er a Belau er chelecha el bong. A lsekum ak medengei el uase ngike el merreder er a tekoi er a rakt, ngike el toktang el Fauci er a kabelment er a Merikel. A uase a skuul er a Merikel me a teletelel a diak lluut el mo er ngii el mo 17 el buil, up to fall. Ka me kora kuk a uldesuiu el kirel a desiseb er ngii, e le tekoi er a rakt e ng diak de hospital. O a tekoi er a kerrekerngel a beluu er a Belau, kede kirel ker e ua ngera osengem el kirir a klukuk. Me a kabelment, tia el omerellel a kabelment, ng sobeklid er a short term, me a long term, me a dang. Ka me ak beskau el Mister Wilter, kora kede blechoel el omuchel er kau. Oi, ng diak. Ng mera el betok a uldasu el merael, me kede orrenges, ngak a dirrek el kmal orrenges. E tia kid a kuk kmal di uldesuek. El ultuil er a ikel experience el bla bo ksiseb er ngii er a ua ika kid el kais a meruul el tekoi. E se kdu el uaisei ak melekoi a sesei el eolt, el melekoi a ikel tomall a beluu, el melekoi a tekoi er a rael er a metemall er a flood me a lechub e ng tornado, a ngklel a beluu er a Merikel e domes a ikid. Sel leduch a ika kid el tekoi, e ng blechoel el mo er ngii a ika kid el ngeso el offer a bank er a beluulechad, World Bank, me a ua ADB me a ngerang, el mo er a rechad el sebechir el ousbech a udoud. Ngak a sel bai kmal bekikl er ngii el chelechang a Kambes, sel after tia kid el kerior el bla desiseb er ngii, e sel mo klukuk er kid er isei. Le ng diak el ngar er a uchul ak melekoi, ng eru el tekoi a kumes el kmal kired el mo kerekikl er ngii. Le sel lsekum kede mo mesterir a udoud a rechad el dimlak lolai er a uchei er a lemetemall a delengcheklir el okiu tia el, ua tia el kerior el ngar er ngii. E mo ngelakl el mo imis el el mesterir a betok er a ikel kirir el ousbech. E kede automatically kede raise a standard of living er ngike el chad. Me kede raise a expectation er a family er ngii, raise a expectation er ngike el chad el provider. Ua ngike el merreder er a kebliil, merreder er a blai. Er a uriul er a bla bo lemerek tia el kerior, e ng mla mo er ngii a ngodech el uldasu el uasei ngak a kirek el ngar er tia el level. E sei kid a kumes er ngii e te debate er ngii er a tekoi el uasei ng tela el udoud a ungil domsat a llach. Ak di olengit el uasei bo lorael a kmal ungil el omesuub er ngii, me lak bo di sel rullid el mo chelebangel er a tekoi el diak er kid, diak a sebeched el afford er ngii. Le ng blechoel individual a chad e kambes a mo take advantage er isei. Oi, a ngak a mla mo take care er a beluu el uaisei el okiu a teletelel a udoud. Sel lemetemall el Belau er a eolt, e ak ta er a mlei el ki mlo merous a grant el mo er a Belau el kirir tirke el miltemall a blirir. Me se er a lemetemall a kumdasu e ng ngar er ngii a lmuut el ta er a klou el kerior el mlo er ngii, miltemall a beluu, mlo metemall a did, mlo kekerei a omengerker, dirrek el mlo er ngii a ikel uldasu. Mle dmu me a betok el request el uasei, mrillemam bo lsebecham el melai a food stamp. E a kumes e sel dirrek el mla tuobed er a newspaper. Ua ikei kid el olengit a mo er ngii. Le ng a rechad a mo sorir a ua ikei kid el tekoi. Ng di ng diak lomdasu er a klukuk er tir, te di omdasu er sei kid el taem. E sel uriul e te mo chemaot er a ikei kid el chelebangel el ng diak a tekoi el kmal mla er ngii, ng diak a tekoi el free. Somebody will have to pay for it. Me sel bo el uaisei, e ng sebechem el rullii a klengar er kau el mo meringel er a uriul er a bo lemerek tia el kerior el bo er ngii a use er a Belau. E bo de start el meruul a business, kede mekerang. E ng diak, sel dula se mkat er a GDP er a head. E ng diak el belkul el mla sei kede kat er ngii er a head, e diak bo dolai er ngii er a kmo ngike el uriul. Me ng either e kede melsid, e ng melsid a government er kid, e a dersta me a dersta er kid a omdasu el sei ng government a omeskau. Ng di ng diak dobes el uasei sel osisiu el government a kau a ngar er a chelsel. Me ng ngar er ngii a bo lenguu er ngii er kau er a future. Example, ua ia interest er a bank. Sel dula sei, ng mo diak ko pay a loan er kemiu, ng diak el belkul a kmo sei ng mo kekerei sel loan er kau. Te di kuk pay, di ua tia el tekoi er a pension plan, kuk di mo diak el sebechel el mo pay. E ng di eventually kede mo chelebangel sei. Sel a dengki er a PPUC sei a kot el ungil. Di ua sei. Di ua tia el ngelekelel a Doctor Kuartei el mer ngak e mad a duetul. Me se ng diak di mo ngam a ro. Ng diak, ngak a sel mo ro di me a klou a ralm. Me se haluo. A lsekum ng di a one spoon el salt, e ng di a sei. Omla meri mo bral, e ng di one spoon a ngai. Me ng sei kid a ua di bleklatk e kambes e kau kuk le kora kau le. Sei kid a ua di. Kau le kora kau kuk kambes. Tia kid a scenario, e ak di ulecher er tia el mo er kau el mo er kau, ak menguiu er tia el report er sel joint working group. El chelecha el fiscal year 2020 e ng tourist a down by 52%. Se er a last year e ng locha mlo 94,000 a tourist. Me ng a lsekum ng 52% e kede locha me 45,000 a mo a domes. Already tirke el mla ngar er a October el me lmuut er a se er a lemechesim er a Belau er a March. 52%. E a projection er a next, el a tiang a ua el 12 to 18 months a klemengetel. A klemengetel tia kid el health emergency. Me ng next fiscal year 2021, and down by 92%. Basically, e ng diak a tourist el mei. El a sei kid el report a uasei, ng sebechel a ika el udoud el ngar er a $23 million el bo dousbech. E ng di diak a sebechel enough el dousbech el nguu el oibekii a ikel 12 to 18 months. Ng kirel ng mo melai a udoud er a kmo ngke. Me ng ngar er ngii a $10 million er a ika kid el udoud er a General Reserve Fund. Me sel $15 million el sel emergency loan el mo er a ika el disaster disaster risk management el oltobed er ngii a ADB. Se me kede ngar er ngii. Me aike, se mo $25 million. E ng di kmuiu er tia el babier e uasei, a kabelment er a beluu er a Belau a dirrek el omes el bedul a $50 million el loan el dirrek el mo er a ADB. El ua el bo el, e ng betok aika kid el touch er ngka el rubak el concerns el dirrek el bo doba tia el udoud, aika kid el udoud el mo a kmal, a expenditures el kumes a uasei, te sorir el di maintain er sel klungel a budget er a government. Uldasu a uldasu el kirel sei a uasei, a government a tia kid a kot el klou el economic engine er a beluu er a Belau me ng a bo dokengetii e ng locha dirrek el mo er ngii a suffer a tekoi er a economy. Te locha a udoud a dirrek el klou tia el udoud a mo mecheluch er a government. E merekong e ngii a mo er ngii aika kid el detailed el expenses el uasei aika el udoud a ng orrenges. Di sei kid e, tiang a, it's an unusual time er chelecha el taem. Diak a chelsimer a beluu er a Belau. Economic activity a te oba sel tekoi el uasei, there's no one size that fits all, or one shoe that fits all. Belkul a uasei, sel de ber tia el economic er kid a rechad er a Belau, e ng ngar er ngii a ikel dirk sebechel el ouedikel el economy, a rua construction, me a otelulel a klalo me a kall. Ng ngar er ngii a ikel bebil er a rua kuk depend er a tourism, basically mla mo diak. Me a sei kid a scenario el de face er ngii a rechad er a Belau. Ng di issue ng diak el tia kid. Ak kora di omdasu er ngii, kmal mo kora dirrek el kmal omdasu er ngii. Issue ng diak el uai a losaod er ngii a mla sei. Te rechad a kirir el diak el lose a earnings er tir. Tia kid. A lsekum a earnings er tir a mla stop, le mla close out er. Oi, tia el West a kmo meleng er a Ukraine, e te kmo ngak el uasei, e le ki di open er a Monday mo Friday, a Saturday me a Sunday mo di mo. E kmo uasei, ikei kid a le instruction me. I see. Me a lsekum ng mla er ngii a temir el oureor er a Saturday me a Sunday, e ng locha mla er ngii a additional pay el mo er tir. Me a lechub e ng overtime er tir. Sel lolekoi er ngii a kmal dulu a sei, sei kid a soad el meruul er ngii me ng di osisiu. Oh, sei kid. Oh, sei. Plus, e ng ngar er ngii a Hale, ng dirrek el further e ng uasei. Te mesaod el uasei aika el udoud a uchul me kede olab el mei, kede mo merous el mo er a rechad el chebuul el ousbech. I see, I see. A question er ngak e Joel a tia kid. Omko ngak a mle unemployed er a Ngeremlengui, dimlak oureor. E lak mo meskak a ududed. Alii, dimlak, e lak e kom di kiul me a meskak a 1,500 and 10. Sei kid el expectation a kulekoi er ngii, ng ungil bo de careful er ngii. Le omko a chad a medkung, e a kongei a sel de merek e de mesakelii. Ng di sel lsekum kede di merous a udoud, e sei kid a kmedakt er ngii le ng diak el free. We're gonna have to go back to it at some point in time. Especially a temel a politics er kid el chelechang, el mo sel section er a politics. Ng change a administration er a Belau. Me tia el melekoi er ngii el chelechang, omerellel a budget er a 2021 me a 22 el mong. Ng mo a ngera ngike el chad el me soiseb el dimlak lorutech er tiang. Sei kid a kerik. Ng diak, as far as a respond el mo er tia el uasei ngike kid el chad el diak a ureor er a Ngeremlengui a diak kudengelii le ng kmal dirrek el tobed a detail el uasei tiang mo er ngii a udoud el mo er tirke kid a. Di sei ng diak el soad. A lebo mo er tirke el di debo er a record er a Social Security el uasei ngka kid a mla Social Security, dikea, tirka kid a kired el oba ta el udoud el mo er tir. Tirke el diak a record er a Social Security a diak do. Bai diak dodengei. Bai ak di ousbech er sei kid el ua el kora. Oh, ia, a ulak mle mention er a kora el ringesii. Ng ua ikelel di mle ngak mo sei a dodengei el uasei kede omes er tirke el chad el mesterir a udoud. Tia el mo er a family, me tia el mo er a inmei. El a bai, ak bai ngar er ngii a dirk chiliuii er a article er a CNBC el uasei, se a April, tirke el harau el ki apartment e rent. A beluu er a Merikel a sei sel first week er a, blechoel first week er a every month, mo er a rent. 81% er a rechad el kiei a lengiil el blai, a 81% er tir a mla pay a rent within the first week. Chelechang, te di 30%. Oh. Belkul a uasei, tia el coronavirus a mla affect. E le kede nguu sei kid el teletelel a Merikel el mei er a Belau, a Belau a dirrek el klou a rental community er ngii. E le a dirrek el ngar er ngii a rechad el mla, e le kede mla mo er a April 9, kele ngar er ngii a dirrek el bo lsebechir el harau aika el tir. E le sel loes e ng sebechir el otobed er chelechang el mo help er tirka el kuk mla impact er chelechang el April. Me a lsekum a isei ke mla kora clear er a question er ngak, e ak bai omdasu el uasei, kele lungil aika el source el bla le identify a diak dul me ng mengiil. Kele lungil de open aike kid el uasei, oi, tia kid a bo el ua ngerang a ki mo er ngii, me tia bo el ua ngerang a ki mo er ngii. Ng di bai government, bai bo le control sei kid, instead er a mesaod er a sei, kede mo pay a cash, checks el mo er a rechad el ua a Merikel. E le te dirrek el cherodech er ngii el uasei aike el 1002 el mlo er a chad, ng mlo bedul tia el problem. E le bai soak el mo kora er a Ngirmang a mla er sel leadership meeting. Oh. E ka mo uaisei di ka te mlo touch el uasei tia el udoud aika el ngeso ng te mo oltobed er oingerang. A uchei er a debo er a economy, ngera me kuk mla mo ta class er kau, 2 o'clock er kau. Ungil el dosong mo ta te rubak me a tirke el chad el kuk mo sebechel el dmak er chelechang. Ngak a kot e Alex Sodak. Ngak a dimlak medakt er tia el rakt. Le kid el rokui el chad a di mo mak. Oh, I see. Ng di ngka kid el bo er a idung a mlo ngosechesechir a Ngedebsiu. E di kiei er sei, ak mo metik el uasei kmal mla mo medakt er tiang, ng diak a dengki el mo er ngii, me a ralm er ngii el mo, me ng mla mekdektak. Me lak mla kumes er ngak, ak mla mo gloves, e oumask. Ng di tirke el mla mo ungil osengek me a uchul ak mla matlas er ngak. Ng di ak mla mekdektak me ak mla chemiis e kemiu el rubak el mo er a Mesengebang. Ng ngar er ngii a blik er ngii, ngar er a Melekeok, ngar er a Ngeruliang. Ngak me a rengelekek, me a bechik, me aki ngar sel dirrek el mla tuobed a delebengek me a kumart er ngak, e di program a uchul a mle er chelechang. Me tia kid. Ngak a osengek er tiang a kmal bleketakl. Tia el ngar er ngii er a Belau. Ngak a student of history. Me suba, a reksi me suba kangkiu. Ak mo mla dulii tia el lmuut el mo omechob. Sel dekot el mei er a rechad er a Belau er tia aika el unions a ngar er a 4000 el rak a mla mei. E te mle er a Ngebard el nguu a klechelid er tir me a kabelment er tir el osisiu er kid, er a kmeed el ngar er a 200 el rak a mla mei. Mo er ngii a ongeru el mekemad, ng di mlo choit tia el beluu, me de change tia el beluu. E merekong e mo er ngii a, e kede mlo dokurits, e merekong e change, ng mla mo 25 el rak el do, ngar er a kmal ungil delengchokl me. Lak tia kid a mermang. Sel kumes er ngii, me lmuut er a chelsel sel tiu el kebesengil a buil, e ng kmal eru el buil, me a 15 el klebesei. Sei a dekot el osmerii a flight er a, el mo er a Macau me a, e aika a 23 el kebesengil a kot el buil. Me kede medengei e mla omes er a news er a bek el sils, e omes er a beluulechad el mengedmokl er tir, me a mla mad, me a rechad er a Sina, e ng mo me aika el beluu el mo lmuut a Merikel er chelecha el Sunday, kede medengei el uasei a Merikel a mo sebechir sel kot el bab el kodall me a sei. Kede mekerang. Sel kuk kumes er ngii a Ruo, a se ak kmal di nguu el mera ta uldesuek a sei. Kede nguu a ngerachel el mo kau el chad, ke mekerang e take care er kau, me a rengelekem me a blim, me a rengelekem a siobai. Ongerung, a government er kid ng mekerang. Ngerang mo rullii a government er kid, el kirel a rechad, el kirel a rechad er a beluu, el ngiltiterir el security el mo ngerachel er tia el government, el merous a ududed e meruul a llach el kirel. Me ak kuk di nguu el mei er ngak el uasei, a kumes e ng ngar er ngii a Joel a kora idung, sei a mkedmekl a klem, me a blim me a rengelekem, e make sure el uasei ng diak bo msecher, e diak mo oidasech el mo er a rechad, e mo ungil a klem me a rengelekem. E a kurrenges er a sel Diaz a dirrek el mla osmerii er a Ngermid, e rullii ng diak a chad el mo soiseb, e rullii a kabinet, e ngar er a chelsel a blai, e meruul a urerel. A kumdasu el uasei kid a klou a ultutelel, kuk diak lerellii a chad el mo smecher. Me a uchul se er a kbo er a leadership meeting er a tutau, te chad er a Congress a mle invite er ngak. Me ak bo el rokui, e tirka el kmeed el ngar er a okeua me a edei el chad el meketeklel Belau el rokir, e di ta er ngak a olmask. Me ak dilu er tir el uasei, a kot e, ak smecher e diak soak a omsech me a uchul a kumei. A kumei. Me a kuk ngar er a rektiu e ng diak mo iud el mer ngak. Me ng a kumes er sei kid el Belau, ka me de bo er a government. Kede mei e ta bedenged e kede mla kudmeklid e bo er a idung me kid a lebo lsem a betok el chad a mekedmokl er a ta. Ak mla mo ta el eru el buil, a bo kungerodech er tiang, ak mla mo er a radio, e mo er a TV, e mo er a newspaper, me aike el secret bo er ngii a kmal mesaod. El uasei, el chelecha el mad a bo el mo uaisei, e tia diak el beches, a bebil er a beluu a mla meruul el omes, me a lebo derellii el uasei kede mekerang e me sebechakl er a rechad, e ng osiik a rolel a urerir me ng mla mo diak a sel, mo osiik mo ureor. E osiik er a udoud el mo er tir. Mo se me ungil a klengar er tir. El mo lmuut el ngar er a eru me a edei el buil. Sei kid a kumdasu e a mengetekled el dulii el tir mo er a obis, e ng kirir el rullii. E sel bo kumes er tiang a uchul a ki omkengerachel er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me se tir a kot el mesisiich er kid, te meruul a llach, e oltobed a iosang, me meruul a program el ikel dolekoi, el meruul a llach el oltobed a udoud, el mer kid, mer a rechad er a Belau. E diak, ngak a diak di kulekoi, e, kora itu. Ak mla mo start a study tiang, e a kurrenges er ngka el rubak, e mesaod, ak mla mo oltobed a uchul el uasei, a lsekum 10,000 a rechad er a Belau. Me a lechub e ng 17,000. E a lsekum kede merous a udoud el mo er a ta el chad. Me a lechub e ng mo er tirka el diak a urerir. Me a lechub e ng mo er a family. E ng ua ngera a ochur. E mla omes a system er a Merikel. Ak study sel er a Merikel er chelecha el sils. E tia kid a di uldesuek. Sebeched el otobed a udoud el mo er a bek el family $500 a month for the next 3 months. E mo er a individual, kuk outside er a family, a sebechel 250. Let's say. Ta er a uldasu. E sel bo kngai kid el mei, tirka el bo diak a urerir, bo de harau se eim el dart el bo el di, el diak el uase kede mo omtechei er sel dudil. Mo sebechir el mengang, e sebechir a klengar er tir. Le diak el sebeched el mo omengoi er a ikel ududir. E aikang a, e kid a medengei. Ng mla tuobed a ochur el uase ng ngar er a 2,000 a rechad er a ngodech el beluu. E ng mo diak a urerir, as we speak. E kmeed el ngar er a eai el dart a rechad er a Belau, diak a urerir er chelecha el sils. Ng ngar er a 3,000 el mera el mo er bab. Me ng kmal beot a dekeisang a ikang. A rechad er a Belau average salary er tir a 13,000 er a 1 year. Me ng mo ngar er a 1,200 er a month. E a rechad er a ngodech el beluu a 9,000. Me ng mo ngar er a 750 er a 1 month. Kede mei aika kid el mei, e merekong e otobed a udoud el mo er tir. Me ng diak kudengei el uasei, ngera me kede kora kmal mla spend a eru el buil me a tedobech el mesaod er tiang. E a kurrenges a cheldecheduch er a buai me a mengetekled me a kumes a session er a Olbiil er a Kelulau. Sel bo dedak, e ng kmal klou a ksei, ngar er ngii a ksei er kid el di mesaod er a mondai, tia kid a mondai, me kede sbodii a mondai me a solution. E diak kmu. Ng diak kudengei el uasei, a rechad er a Congress a Merikel el eim el dart el chad er a House, te mekerang e rullii a cherir, se ongeru el buil. E ka mle kautoketok e kaumondai. E kid a di 29 el chad er a Olbiil er a Kelulau, me lmuut er chelecha el sils el eru el buil me a ta el tedobech, ng dirkak a rullii. E a kurrenges sel leadership meeting, e sel domes e kuk mla tuobed a ongeru el report sel ad hoc committee, el meruul aika el recommendation, e aika kid el rokui el mo leko, e sel tobed. Me ngera me ng diak mrullii a llach er chelechang? Me ngak a diak di kumaut e merekong. Ak mla rullii a petition. Me a hard announce er ngii el mo er tiang. Ungil el uasei, ng ngar er a social media. El ki mla sain, el oldubech er a mengetekled, bo lotobed aika el udoud. Aika kid a ikel source el ki mle identify. Sei kid el 20 el million el savings. Sei kid el 15 million el ADB loan el mla meskid. Aike el over 230 million el ngar er a Merikel. Kede mo bebil er a udoud. A stimulus, udoud er a Taiwan, el kirel a keizai, el kmo ng ngar er a 21 million. Aike kid a source e te ngar er ngii, e sebechel el otobed er chelecha el sils. E a merreder er kid a sebechir el otobedii a ngar er a 50, el mo er a 60 million, el mo er a 100 million, e diak a metemall aike el kakerous el medal a udoud. Me a point a ua tia. Ngera me ng diak el meruul, sei kid a kerek. Ng diak a kurrenges er a cheldecheduch er a remerredeled. E ng diak a ududed. E a kuk cheldecheduch a mo mleng a lmuut el okeim el mei. A mo orrenges. Ng sebechek el ngoikid el okedei el rak. Le Belau a tia kid el teletael er a omerreder el mlo kaititekangel, e a Belau a collapse. E a kumes er tir er chelechang, ng diak el kaititekangel, ng bai diak a ta er tir el olt er a uldesuel. Te di railroaded. Me ak simbai er kid el ng sel kurrenges er a cheldecheduch er a remerredeled, E ng ua ngii me sel kulemes er ngii el ADB report. ADB report a se, a ta er a mo kemanget el kurusi el mengetmokl er ngii el kirel a klukuk er ngii a beluu er a Belau. Di sel kureng sel merreder me a tia el, me kid a ta er a kot el ungil er aika el rokui. Me ng diak kudengei el uasei ng techa kumerang er ngii. Le kurrenges er a Doctor Robert el uasei ng diak mo merael er a social media, e longedecheduch e ng go through a social media. Me a uchul me ak uasei ng information a kired el kmal mo kerekikl er ngii. A Belau a kede mo er a history er a government er a Belau a Kambes. Tia el administration a diak el sebechel el rullii a additional budget at all. Diak a budget el loruul er ngii er a next year. Sel bo er a September, October, e ke soiseb er a continuing resolution. Le ng diak el sebechel a lame duck el government el meruul a budget. Se ta er a llechul a government el doisei. Mo bo er a lame duck government el September el mong, e a budget er tia el mlo merek el January. Budget er a $95 million. Kom medengelii a kungedecheduch er ngii. First quarter er a year 2020, a $98 million budget. Ng di bo dosiseb er a 2021, e kede mo er a ikel olbong ngka el rubak. Ng diak a seikid el budget, seikid el udoud a diak. Aika el rokui el dosaod a government er kid er chelechang, aikang a lengiil. Ng di seikid el $20 million sei a chimo el ududed el medechel el sebeched el di otobedii er a klukuk. Me ak kora dirrek el di nguu el mo er isei e ng sel kurrenges er a cheldecheduch er a rolel a omingii a udoud, e ng kmal di mingel a udoud el mo er kemiu a rurureor e mo diak a ureriu. E kemam el diak ki mo oureor el diak a ureram a ki di mo choit. Ng diak, me a Sei kid a, ngak a mera el meeting. Ng diak, e plus, e a lsekum ke orrenges a udoud el mo er a each and every Palauan citizen, e tirke el ngar er a Guam me a Saipan me a San Francisco el melai el vote er kemiu, mo er ngii a ududir? Ng diak. Alii, tia a package el kired el smodii el kmal mo ungil e ng e ng chaos er a kuk. Ngak a mla sel meeting a tutau me a kurrenges el uasei, el a rechad er a makit, me a rechad er a bilas, me a tirka el employer er a uaisei, tirka a mle kot el mo soak el mo register er a government el uasei tirka a ousbech a ngeseu. Me tiang a kumes er ngii, ng bai tilobed el tekoi er a tutau a sei, kid a mo ngar sel bliengelel a udoud er a Merikel. Sel domes er ngii ngar er a possible $600. Ng di ngar er ngii a process el ngar er ngii el grant, me mo apply el mo er a Merikel e ng tuobed a ikel udoud. Me a tia kid a sel kuk a kumdasu er ngii a kmal mei el omdasu el uasei, a lsekum a Merikel a meruul a udoud el mo er a rechederir el tomtechei er tir, el harau a tax er tir, secure er tir. E me a tuobed el uasei, e tirka el chebuul a rechad er a Pacific el 100% a sesei el udoud. E kid el kuk merreder er tia el beluu, ngar er tia el beluu, a mdiak deruul aika el kirel. E a kuk kodengei a uriul er a Merikel, le tia dirrek el, a Merikel, a udoud er a Merikel a dirrek el tuobed, tuobed er a next week. Dirrek el tuobed tia kid el 1,200 me a 500 mo er a ngar. Me sel bo er ngii a kuk uasei, ngera me ng diak di kid el ngosukid er a ikel ududed el ngar er ngii, me a lsekum kede mo mei er a merek el taem, ngera me ng mo eru el buil me a tedobech el diak el meruul. E kid a di 17,000. Le kede omed a udoud. Ng diak, diak. Aike el minister a uasei ng di sel 20 million, sel 20 million a take care er a ureor er chelecha el taem. Se diak el sebeched el merous er ngii. Se take care er tia el dikea udoud er ngii el government. A uchul me ng ngar er ngii sel surplus. That's my understanding. I see. Se doba el operate me ng diak el mad aika el rokui el government services. Di sel mo meskau a chimo el sens el mo support er a klengar er kau, a bediil. O bediil, kede mo omed er ngii. Ng diak, ng di, tia kid a mla medir a udoud, ng ngar er ngii a 15 million, el bla de medir less than 1% a interest er ngii, medechel available. 0.6%. Ng diak, ng diak. Di doltirakl a tekingel a minister, e te dirk kilengei er ngii er a elii, ng di. Ng diak, ng diak, ng diak el process er tir me mlo oltobed er a udoud er chelechang. Te mla identify er ngii, me chelechang te mlo sel process el uasei, o, chelechang, te ua ta me a ta mo melai er tia el udoud. Exactly. A government ng diak el ngar sel process. O, me ak uasei ngera me ng eru el buil me a tedobech el ngar sel process. Kambes, sebechir, tirka me a mdu, tirka bo ledengchokl, ak uasei within 24 hours. E sebechir el odak el uldesuir, e calculate el uasei tela mo er a ta me a tela mo er a. This is simple. E a lsekum te uasei kid mo meruul a llach, e bo mdechokl el meruul a llach er chelechang, me a klukuk me ng ngiaos. E bo mo er a urider er a sel ngar er a dul reading a each house, e ka medengei. Sebechir a lsekum soak el otobedii, e ng 20% tuobed a million dollar. A uchul me ng, e kurrenges a, o, e hale ng ngar er a process, e mo oingerang. A uchul ak melekoi el uasei, tia el ngar er ngii er a Belau a ketengel, for instead er a history er a Belau. A tekoi er a Merikel a uasei, of epic proportion. Ikel dirkak el meruul. Me a uchul me a dosiik a osemeklel, e kede osiik a osemeklel ngodech. Chelecha, ngak a lak cheleuid e ng a ureor er chelechang a merael. Tia a dudus, ng di a ngar er ngii a update er a ika. A merael el uasei, uaisei el concern er kau. Te rua, a lsekum kede mo oltobed er a ta el udoud el mo er a rechad er a beluu. Te kmal rua tang. Tirka kid el chad er a restaurant, me aika, chad er a sales, tirke el kuk ua ngera, a kumdasu e sei kid a dirk, te dirk mo meruul a list er tirke el kid. Ka sebechek el di, within 24 hours, e mo dengchokl e rullii, e sei a lobes e mo information. Ng diak mobes. Tirka kid, tirka el osisiu, tia kid, tia el osisiu el omerreder, kmal dirkak a change er ngii. El mlo osiik a ralm er sel bo lak a ralm er a 4 years ago. Same leadership, same people, same NEC, same everything. El a mo diak a ralm er a klukuk. Me ng diak el sebechir tirka el mo delcheterir er tia el 24 hours. Te okla meruul er ngii next 4 years. Betok a. Betok a problem. Diak, a process a ngar er ngii di. Overnight process, never happen. Oi, kau er a sel a mera el A lenguu a sorbang el meskau me aikang, e sebechem el di chelechang el mo klukuk, e ke mla betok a ureor me aikang. A rechad el olab a computer me a udoud, tirka el rechad a udoud er kid a kot el betok. I mean, this is easy. Ng di kudengei el uasei, ngera kom kmal muskasir, osiik uasei, ng kmal tela el udoud a sebechel el mo er tang, e ng mo tela a A ngeso ng ua lerung, for example. Ng ngar er ngii a mo er a rechad, me ng ngar er ngii a mo er a siobai, a lechub e kede kuk di mo er a rechad e a siobai a di ngii el. El sel mo er a siobai a kurrenges, ak di orrenges aika el. Sel mo er a siobai a cut down a tax er tir. Okay. Tax break, tax break er a subsidy, el third quarter me a tela el quarter. E take care a rechederir. Uaisei el kora ngka el rubak el uasei ng mo diak mo er a Sabado me a Sunday, ng ngar er ngii a sesei el udoud el mo er sei kid, tirke el di cut down. WAIO ngerang klel. IOA. Oi. Me ng ngar er ngii sei kid el supplement. A ta er a supplement, tia el government a kede subsidize er ngii, tia kid a rechad el mo oureor er a udoud, le tia mo diak a udoud er ngii el government. Absolutely broke, tia el diak mo obes, a chimo el tourist a $4,000. A dart el tourist a $4 million. Uaisei, ngak a kuk metitur el omechur. Ia, uaisei. Uaisei. Me a lsekum, aike automatically ng mo zero. Le ng diak a tourist. Me ng ungil el uasei, kede, se ng di rullii a klukuk. Ng di ng uasei, te ngera el support er tir. O, a tirka el Olbiil er a Kelulau, te dirrek el mo mesuk er a 50, sel 500. A dang, kede cut down er ngii er a keskelem. Klou el omesuk. Exact. That's my point. Aika diak el beches. A rechad er a Merikel, me a rechad er a Siabal, me a France, me aika el mla meruul. Me sel bo subsidize a, me a uchul me ng kirem mo dengchokl el uasei, ng kmal tela business el bo subsidize. Te bai, aike el loan er tir, ng ulekoi a king tax a dekat. Ai kid a omesuub, ai kid a ureor el mo er ngii, e ak mo er ngii a kmo se, kid a kot el mekesai. Sebeched el rullii tia el omesuub er a di chelsel a ta el sils, ng eru el klebesei me ak ko mengiil ta el buil me a dengelii a kmo se ko mengiil el mo mad a rechad er a Belau. E kid a mekiis el mo. Hal ka medengei, kid a meketeketang a rechad. A rechad, kid a mla 1981 me kede omes er a government er a Belau, a remeses obis, mo er a klakoad. Ia, sel kurrenges er ngii er a tutau. E te kmal mei er ngii el oureor el kirel. O, isei Moses, a tekoi el mo er ngii a kmal soam el merek. Ng di ke mo mesa aika kid el beluu er a Merikel me ke tang. Ke mo omes er tia kid el program le ng ngar er ngii tia kid el tekoi el losaod. CNA a obo er ngii, Channel 36. E te ouchais er kau el uasei a rechad er a Singapore, ngera uchul me ng ngar er ngii a ududir. Tia el mdu a se ng kirel, ngera me ng diak di ta el sandei e bo modengelii tiang. Kid a diak a statistics er kid. Singapore a mesuub er tia el tekoi er a day one el mei er chelechang. Uchei er a even el dubech er tia el COVID. Me a uchul me ng ngar er ngii a plan er tir el uasei, aika kid me aika kid a. Ng ngar er ngii a statistics, diak el mera el tekoi. Ng ngar er ngii a statistics. Ngak a mla mesa statistics er tia el beluu. E, a kid a kot el mekesai er a statistics er a diak el bo dolai er a eanged me a ngar er ngii a statistics, e le ng bo er a government el check. A le kuker kau. Ke kmal soam el mo simple me a le kuker. Kau ke medengei er a uasei tela el chad er a Belau a diak loureor, e diak a di ta el kerrekeriil er ngii, e chebuul a kmal sablirir me a ngerang. Ng kmal ngar er ngii a statistics er a. Ngar er ngii. Bo er a obis er a government, kal a dirrek el mla mesa el government, bo mcheck aikang. Ng diak hal. Aika el omesuub a ngar er ngii. Ng diak el sebechel a, Ng diak lak kumerang er a argument er kau. Ng di sel kurrenges er a cheldecheduch el merael, e te seriously te osiik er a answer er ngii, ng di, it's not that simple, di mo tebedii a answer er ngii a klukuk. Even though ng soam el heart attack se kdu. Ng di, ng diak mobes. A rechad er tirka kid el osisiu el chad el mulutk er tir el mo er a obis a milengiis a ralm er a 4 years ago, e chelechang ng kansoki er a klukuk. Last time. Ngak a tia el melekoi. Me ng diak a mereched el solution el debetik er ngii. A sewer a dirk ulengkok. Everything is falling down of us, on us. Me ng a kumdasu e tirka dirrek el mla panic el merreder er kid el ng COVID, economy, kemtimt, sewer, diak a okiak er kid. Ng diak el kired el di kiu el answer er ngii. To me, ng diak sebechem el kiu el answer er ngii. Sei a kora. Ka meklou te meskau er kid el kambes. Diak, ng sei kid el a ngar er ngii aika el udoud, a Ngirbak a kmal, aika el udoud er a compact, tia el udoud er a General Reserve Fund me a udoud er a housing. Housing. Aika betok. You know, and I kmal agree a tekoi el molekoi. Di ngak a dirrek el ak uase a reality el de face er ngii er chelechang a diak el sebeched el di mekiis el di rullii tia el idea. O, e le ng soad a lemereched. Di, sei. A ulemuchel a understand er kemiu a kmo se, ka le kuker er kemiu. A lsekum a Congress er a Merikel a 500 el members er a House el omtechei er a kmeed el 400 el million. E sebechir el di mlo dengchokl e mo er tia el kais el meruul a rengul, me te remuul a llach, e a Trump a omtok er tir, me a Senate a omtok er tir. E te oduchulii el mo sebechel el mo sign. E sebechir el rullii. E kid kede kmal muskasii el chad, kid ng diak sebeched el mo dengchokl. E a lsekum sebechel el 400 el chad a kumes e kid ng diak sebeched el rullii a lsekum 29 el chad er a Olbiil. A kumes e kemiu kom defend er tia el diak el sebeched el kudmeklii a rechad. Ng ser kid a Belau, tia telemall, tia mekerang, diak sebeched el mekerang, diak sebeched el mekerang. A lsekum diak sebeched el mekerang, e diak a, me a beluu. Te bekiis el sebeched el mekerang, te oureor. Ng diak el ser kid. Kede mekekokid el omekebakes el make sure e a decision el de make er ngii, sel kurrenges er a cheldecheduch. A ungil er kid er chelechang el mo lmuut er a kuk bo lungil beluu, a lmuut el omuchel er tiang. Ng diak el sebeched el di keberruu el take care er kid er chelechang, me a next el payday, me a next el payday, sel mei el payday, e le kea el sebeched el take care. Sei kid a kurrenges er ngii el cheldecheduch er chelechang. Ng kirel el uaisei a doruul a tekoi, a doruul a government e kede mo kasoisei. Kmal simple a answer me a Moses e di ngii a tir mo merael. Tia kid a difference er ngii, Moses. A Merikel a mla mo 200, over 200 years el under a democracy. Even today, te dirk ngar er ngii a ikal problems. Kid a ko el ta el debo er tiang, e dirk kekerei, diak a information er kid el enough el dodengei me sebeched el mo dechor el uasei ng mla happen, e tia kid a the way we took care of. Ng dirkak a ta el bo el uaisei. Me ng while tirka el chad el oureor er ngii a ta ngar er ngii a lmuut el mereched el chad er a Merikel, te chad er ker el mei, I rather e kid el chad er a Belau a solve our own problem. Le kid tia kede mla condition a mind er kid el uasei kid a diak el sebeched el di kid. Me ng di ngera kede uasei bo mnguu a ta el chad el mei bo mnguu a ta. E le ng kired el mo chelebangel tiang. A bai ki issue el kmal issue el kired el mo careful er ngii a uasei kede remuul a ikel soad er chelechang. E a klukuk e kede mekerang. A rechad er a Merikel a uchul me ng sebechir el remuul a ikel overnight, te medengei el uasei a klukuk ng sebechel el mekerang. Le ng ngar er ngii a ududir. Kid a diak do. Me a ududir a kmo se tirke el merreder er kid, mo mle ka. A diak el momdasu a ilechang. Omdasu, a bo momdasu el uasei ke mo tuobed a udoud, e diak momdasu a next year mekerang me aika. Me a di kulekoi a kmo se, bo mstart el mlak er yourself er a obis e mo dengua a local. E kang e mdengchokl er sel debate, fight like anybody else, tia el beluulechad a losa a mo. Alek pelek la tekingel. Kom rolung e ngera kom simbai. Ai, a tekoi. Merang, e? Di kumdasu e sei kid a mle subject. Ng mla mo 20 minutes er kid a mle el mo. Sei kid a subject. Look, te kid close, kid rullii el mo ungil me aika. Ng di uaisei kid el mo, ngera mla mo eru el buil me a tedobech me a. That's all, that's my complaint. Ak medengei a argument er kau. Timing is everything. Oh. Me ng sei a mle kora kumdasu el uaseng klou a belkul el chad er a Belau el rokui a remurt a osengel kirir. Le ng di, ulekum ngera el tekoi me ke di er tia kebui, e ng ngar er ngii a bebil er a tiul tia el kebui el dirkak bo lemerir a llel. Me ng diak lodengelii a belkul tia el cheldecheduch. Di kumdasu e tia el lorael el mong, e tia el rokir el kebui a mo merir. Me ng ngerecheled er chelecha el osiik a rolel e ng diak el mekesakl me ng ungil a renguk el mo sebeched el kuk cheldecheduch el kirel e ng alta ikel 3 cents er kid el dosiseb a ngar er ngii a lengesuir er a klengar er a desta me a desta el chad er a Belau le tia klou a belkul el tekoi el mo er a rokui el chad, ng diak di el mo er a rechad er a government. Me a diak di el mo er a rechad er a tourist, ng mo er a rokui el chad el ngar er a delongelel a Ngcheangel el mo lmuut er a Hatobe. Sei kid a kora mle subject er chelecha el afternoon, e ungil subject el kumerang el uasei ng kired el melemolem el cheldecheduch el kirel. Ng di kede mla mo er sel temel tia el Kausisechakl er a tekoi er a politics. E kau a mla 2 o'clock er kau me ak medengei el uasei ke mo soam el melik, me kede omuchel er kau er a tekoi er a politics. Diak, ngak sel bo politics e ng soak el bai mo er a state. E kid a medengei el uasei a beluu er a Imeliik er chelechang a mondai er tir er chelechang el uasei ng ngar er ngii a speaker er tir me a lechub e ng diak, ng sebechir el mo meet el nguu a budget er tir me a lechub e ng diak. Ng di kuk ta er a Imeliik, ak di kede find out er elii el uasei sel mlo merek el government er a Imeliik a rirellii a budget er a 2020. Me ng diak a mo, te mla mo, a ida er a mla mo kakoad, ng di bai mengilt a speaker er tir. Ng di budget a government tia mera el mo lmuut a September 30, me ng kuk ta er a llomes a kirel el uaisei, sel change a government e ke mla rullii me kuk diak el rullii. E le ak medengei sei kid a government er kau el mlo a ida a budget el mo tirke kid kuk mo merek, me te dirrek el ketaut. Ng di mla mo merek a budget er tir, e ng ngar er ngii a mondai er tir. Aika kid a kuk governor er tir kuk mla mesiksik. E a budget er kau el ngeaur. O. Hal. Tir a ksei er ngii el mo er a last. O, e le sei kid a kuk government er a Ngiwal, el chelebangel a sengkio er a July, er a primary er a mo governor. Le tedei te ua ngar er a remurt, e August e ng ngar er ngii a sengkio er a Olbiil, me ngike el mo governor. E a kuk governor er tir a Olbiil a kuk mla oisur. Me te kuk mo er a kerrekeriil er a end er a month. Me kuk ta er a mondai. E le tia kuk government er kau er a Oreor a dirrek el kmal di siksik le mlo dibus a governor me ng mlo diak a kauitel tia el diall, e mla mes me di ngar er a blil, e dirrek el kuk ngar er ngii a mondai er tir a tun tir el case er tir er a court. E a budget er tir a mle klou, e a domes e a dirrek a tuobed el mo er a tia kid el lmuut el ngar er ngii, ng kuk dirrek el ta. E me chelecha kuk melekoi er a Ngeaur, me sei kid a Ngeaur kuk mla mechesimer a government. Me chelechang, sel domes aika, se, te uasei ng politics. Me ak dirrek el kora omes er ngii el uasei a national level kede chelebangel aika, te blo el kerior er chelecha el chelebangel, tia el tekoi er a kemtim, tia el tekoi er a virus. Aika el state er chelechang a dirrek el mla mo chederoi. Ng locha kired el omes el uasei tia kede mekerang. Ng mo kired el reform er a politics. E ng ngar er ngii a llach er chelechang, ng ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau, el rullii a sengkio ng mo telkib, ngilai el uai, for example, omes sel llach el uasei, a sengkio el ngar er a outside a me sel sils a sengkio. Te mo count el ta. E ng ngar er ngii a mekekerei el technicality er a ureor el loruul er ngii. Me ak uasei ng locha dirrek el kuk kired el change, me aike el sengkio a derullii el mo ta el sengkio er a Belau, me a lechub e ng every 2 years. Me a Ngiwal a diak el sengkio er a ongeuid el buil er a primary, e sel sengkio er a ongeteruich el, ongeai el buil er a governor, me a Olbiil, e kuk sengkio er a delegate er tir er a ongeteruich me a ta el buil, me tia el sengkio er a Belau. Me a ta, a ua te obei me ng ngar er ngii a sengkio er tir, bai. Ak tia kid el chelechang a bai kired el bo lsebeklii, kede mekera kuk meklii tia el government er kid. Ng mo sebechel el mo ungil a tekoi er a politics. Tekoi er a politics er kau, Wilter. Ia, ngak a diak meduch er a politics me ak di follow. Ng di a bai kmal klou a belkul el kumdasu e ng kirel mo, kede mo ulterekokl el uasei kede remurt el kirel ker a relationship er a national government me a state government. Le ng sel kumes er a newspaper er chelechang, ng ngar er ngii a article el ngar er ngii, President er a Belau a Remengesau a mlo uasei a rechad er a national government a di employ me a state government. Me uaisei. Ng belkul se mla ochotii el mer ngak e a kumdasu el uasei ng uaisei, e mla confirm er ngii el uasei a state government er chelechang a ua di el extension er a national government er a rolel a employment. If they don't have a budget from grant, block grant, e ng mo diak a state government. Er a klukuk, let's say, te cut er a budget e ng mo zero. E ng mo diak a sebechir el function er a klukuk. Se dimlak el intent er a omerellel a constitution el uasei A state government a di mo ai a blueprint er a national government. Ng dimlak el sei. Ng mle tekoi er a independence. A uchul me a state government a ngar er ngii a llemeltir el rullii a constitution er tir. El as long as e lak lomtok a ikel major el component er a constitution er a national government. Ng dimlak el dulu el uasei, ng di mo part el di ua a Ministry er a Health, ng ngar er ngii. Ng diak, tiang a independent el beluu. Mesaod a kingel a ua ia Melekeok, ng ngar er a Ngeremlengui. Me ng kirel ngar er ngii a uldesuir a rechad er sel beluu el mo er a governor er tir, me a remerreder er tir el rubak, me a citizens er sel beluu el decide el uasei, kede mo meruul a sers, kede mo mekerang. Sel kumes er sei ng di bus er chelechang. As long as el ua tia kid a teletael, e a tekoi er a budget me a klisichel a state government a melemolem el mechitechut. Sei kid a kuk uldesuel a Congress. Kau point. Elii e ng ak mengedecheduch er a ta er a chad er a Olbiil. E ng uasei, tia chad er a Olbiil er a national? National. Oi. A observation er ngii a uasei ng kmal ungil taem er chelechang el omrurt. Of course, a COVID a ngar er ngii me ng diak a, di ng uasei te mera el save a udoud. Le because e tia el rakt er a COVID e ng dikea ongit el mei el uasei mo er a tela el case. Print a bilam, le ng mo diak ongdibel. Oi, me a ududir a kmal di chelellakl e tir a me ng kuk a observe er ngii el uaisei kid. Di ngak a bai di soak el di touch er tia kid el kemtimt, tia el diak a uchul. Kid a beluu er a Belau a kmal ngar er a difficult times er chelechang. A kumes aika el announcement, e ng tuobed a kot e ng ua di mle uleklatk er a TV me aika el uasei, bo dongereomel a ralm. E ng tuobed a advisory, e kmal di mle tuobed a advisory er a April, advisory er a NEC. El uasei, te mla place a beluu er a Belau el ngar er a water shortage watch. Belkul a uasei kede kora di klengar el lak bo dekerekikl e ng el berio e te invoke er sel water rationing. Me ng di tilobed er a elii a bo lebukuk, a PUC tuobed el uasei kede mo ngar er a water, a beluu er a Belau el rokir, er a Ngcheangel el mo lmuut er a Ngeaur. Aika kid a ngar er a chelsel tia kid el water advisory, el uasei kede mo ngar er a water hours. Almost 10 AM to 5 PM, er a bek el sils el omuchel er a Monday. 10 PM to 5 AM. No. 10 AM. Oh, 10 AM to 5 PM? And mlo ko, Oh, I see. El klebesei ng merael. Klebesei ng merael. 10 AM to 5 PM. Oh, I see. Me ng diak, oh, ng diak sei kid a kmal klou el usbechel a ralm, te sebechem di mlo open. Anyway, ng di sei kid, e. E ak mo er sei kid el advisory er a NEC el uasei, el chelecha el April el mo lmuut er a May, tia el dry condition a extend el mo soiseb er a May. Me a lsekum ng di uchelel a April e kede mla mo er a water rationing, e a debo er a May e kede dirrek el kmal metemall a ngkung. E a resources er kid a di bla dengai el, kede mla ngmai el odars el kirel a COVID-19. E ngii a mera me tia el lmuut el chimo. So let's hope e ng diak el bo le extend el kmal mo kemanget. E kede kmal mo chebuul a rechad er a Belau. Okay. Ia, ak omes er kid el ua, ak omes er a tekoi er a politics er a beluu er a Belau er a chelecha el merael mei el sengkio. Tia a kot el ungil el olbedabel. Tia el omes er tia el omerreder el delebangel er ngii a uasei tia kid el omerreder a soad, a dosiik er a beches el chad el mo omerreder er kid. Le ng, el a sel kurrenges er tia el rokui el cheldecheduch er a tia el dekerderrir a taul er a detuu er a chelsel, e sel kot el klou el cheldecheduch el mera el se mekerang e domals er kid e lak mekesai. Mekerang e domals er kid, ke mo kmal klise. Mekerang e kede domals er kid me ng diak de mekesakl. E diak a chad el ouchais el uasei, e a cheldecheduch a uasei, e diak msimbai le kede melsid, e diak mharau el eim, ng elolem, ng euid el rak. A belsem a di belsem. Sel tekoi er a PPUC, a kumdasu sei kid el cheldecheduch a kirir a rechad er a Belau el rokui el mo ungil el omes er ngii. Se er a ledu el uasei a tariff a uasei ng mo 21 cents. Se ng diak kengem el bo el ngar er a dengki er kemiu. Dimlak bo el ngar er ngii a ududed. Kede di merael a PPUC el kilon declare a bankruptcy. A kumes er a politics e ng di chelecha el sils, e ng diak di el COVID virus a mla soiseb, me a diak di el economy a mla downfall. A rechad a mla declare me ng ua ildisir a rechad el ngar er a obis er chelecha el sils. Ngar er ngii a reterel el sorir el mo oureor el mo daitorio, me a reteru el oureor el mo er a vice president, me a rua ildisir a resenator el mla declare, me a rebek el bedengir a chad el sorir el mo er a obis. Me ng kired el omes er tia kid el merael el mei el sengkio, e mo medengei el uasei ng soad er tia kid el teletael el omerreder el ngar er ngii a Belau er chelecha el sils, el sel tia el mo youth el government, ngike el chad el sosuii a government a kederir a blals. A lsekum aika el rokui el tekoi el cheldecheduch a merael, e ng kede kuk mo mengedecheduch er a mo harau el sils. E kid a Belau a mla ta el siseb e Kambes er a mlo diak a ududel. Don't forget. A Belau a mla ta el two er a furlough, mlo diak a ududir a rechad er a government er a Belau. E sel kunguiu er sel tekingel a ADB el ngar er a social media, ADB ng World Bank. E ng uaisei a Belau a mo soiseb er a kemanget el diak a kerrekerngel el beluu. E sei kid a betik er ngii el uchul me chelecha el sils e ng diak desal a cheldecheduch er ngii. Kam kora mo er sel tekoi er a tourism er a Belau. Ng ngar er ngii a chimo el chad er a Belau el tourist. A dako ng di boat operator el rokui. Di mla er ngii a kluk er a Francis, me a kluk er a Bena, me a Itaru, me a Sialum. E mla mo meklou el chad, mla mo chelechang. E a rechad er a Belau, a rechad er a tourist a kmal di omekall a chert. Me kede cheldecheduch a blsir er a chert er tir. Diak a ta er tir el oukombalii, me a diak a ta er tir el mekerang. Me aika el kom bread and butter er a beluu er a Belau a kloklir a rengebard. Sina, Siabal, Merikel, Taiwan. Tirka a mla mei me te take over a tourism er ngii, e kid a di oendang e nimb. A kusbech er a nimb, le kede mera el nimb. Me ak kulengit er a rechad er a Belau el uasei chelecha el mera el mei el sengkio, e donguiu er tia el dengar er ngii, e domes el kirel a sengkio er kau er a. Di tiang a locha bai ungil tia el kumdasu e ng bai mla mo rullii me kede mo er a rekeblid, e mo er a chetemed, e mo er a family er kid me aika. Mo mes a klengar er kid, e mo start omdasu el uasei ng bai ungil er chelecha el taem, e kede mla mo mes a problem er sel mla hit er a ceiling a mondai er kid er chelechang. Me ng bai mo sebechel el ungil el omdasu, e ungil e betok el chad a mo lmuut el mo president er teua, te mo er a vice, me a locha ngar er a okolem el chad a mo lmuut el mo Senate me a House. Me ng ungil me kede bai mo ungil el omes aikang. E omes el uasei, te ngike el sebechel el nguu a baio, el mei me kede omdorech. A kumdasu, ng kmal kired el mo ungil el omdasu a rechad er a Belau, le kede mera el mla mo rullii a rengud er tiang. Ng bai ungil taem le ng kakerous a uldasu el mo tuobed, me sei a uchul e ng kmal klou a ultutelel, sel ngar er a uchetemel a llach er kid er a sel Article 4 er a Section 2 me a 3 el uasei, bo modengei a tekoi er a government er kau me a beluam, bo tobed a uldesuem el kirel. E merekong e a rechad er a chais el otobed a uldesuem el kirel. E a lebo er ngii a uldesuem e bo mdak a rebeluu, e msa ngii er a babier, e mo dosiik el mo er a remengeteklii. Me a ua kmo kora harau me kemiu el rubak er tia el uasei, tirka el leaders er kid, rubak er tir. Te ngar er a uldesued el mo mesterir. Me a uchul e a kuk di, ngak a kuk di me a personal a meruul er ngii, e ak mo melasai, e oldurech a uldasu el mo er tir a klukuk, me a lechub e ng kuk tir a uldasu el uasei, aika kid a tir a uldasu, el oltirakl er a uchetemel a llach er kid, e kemiu tir el bo do march, e tir a declare, declare. March. O, di a kumdasu sei kid, ng kired el otobed a uldesued el mo er tirka el meteklii. A da, ng di diak mo obes, ng ngar er ngii a se er a ongeru el mekemad, ak di quote a tekingel a General MacArthur. Se er a ongeru el mekemad e a tirka el buik er a Merikel a mle ouchais er ngii el uasei, tia er a Siabal a mera el dokiu e mera el bekeu, mekerang. Te di ngmasech er a skoki e di nguu kamikaze. Me se ngera tekingel a General MacArthur, te mekebelung, ngar er ngii a chad el mad el kirel a belual. Bititii el belual e kid di el chad. Me a kerreor a diak el means a klungioled. Means a di tetud. Me ngak a bai oureng a se ulekum dimlak de bo er tia. Di rokui el di ngar tia el lmuut el merael el mo er a uchul me ng sengkio er kid a klou a belkul. Change er a, a lsekum kirem el change er a merreder er kau, at this time, this is the best time kirem el change. E lak mui kemam el mla berius el mo kiei er a Oreor. Sei diak el ungil delengchokl. A rechad el rokui a me kiei er a ungil beluu e melemalt el bedul bab. Sei a last el politics er ngak, el ngar er ngii a di kesoam el kuk a bes e ng medechel eua el bung er kau. Diak, ngak a kmal, ngka el rubak a blechoel el melekoi er ngii, e ng sel uasei, se kede sengkio er a remerreder el mo er aika el obis, e merekong e continue to engage with them. Ng diak sel di el elect er tir el mong, e merekong e dengai a chimal e expect er tir el uasei, el a tir a mo deliver el kirel aike el soad me a. Omdasu e ng kirel el continue. Me a el a ongeteruich me a ongeteruich me a tang, me aike el merael el mei el government a kirel el uaisei kid. Le lsekum ng diak, e kede di mo face er a osisiu el teletael. Ng diak a di el tir aike, ng dirrek el ngior er a uasei, ta sengkio. tirka el leaders a dirrek el uldesuir a diak lomdasu el kirel a klukuk me a lechub e ng ngera ungil er a Belau. Te omdasu er sel tekoi el uasei ak mekerang e di ngar tia el ki ngar. Me tirke el chad el take care, tirke a base er sel tekoi. Me ng kakerous a uldasu el uaisei. Kirel tia el dirrek el omes er a Merikel el uaisei. I mean, tirke el kora melatk e kau rubak el uasei. Le tirke el ngar er a obis er a sils a ngar er a age generation er kid. Se er a bo independent Belau kid a ulebengkel, a mo 21 el rak. Me a kumes e tirka me ng kekerei el buil, kid a me ng kekerei el buil. E dimlak a ududir, dimlak. Ng di kumes e tir a sel ngar er a obis me aikang e te kmal mo ungil besrir. Ng mo er ngii a blirir el besrir, e ngar er ngii a SS er tir me aikang me a kos, ak dirrek el omdasu el uasei. Ng locha dirrek el, e te mla mo smau er a ungil klechad. Me aikang a dirrek el meringel tir, a kumes aika el kuk di rikuts a balting. E sel bo blirir e tirka ungil besrir. Ia. Ng diak el feel a, aika ng diak el sebechir el mo morim el mo rullii, e ak medengei a lebo el meringel, e te mo rullii a kung. Ira kid a, a kumes er a sel 2004, e kede rullii a llach el term limit. Me a lsorir a tirir e te di tuobed er sei el taem. E merekong e suldi, e le aki tia el charod er chelechang. Se bai kele bai bla lungil a dolemolem el teletael. Diak a kumdasu el uasei kede mla kmu ikel meklou a belkul el uldesued el kirel a government er kid me a future er kid el kumdasu. A rebek el chad a ngar er ngii a rechad el share a uldasu el cheldecheduch er chelecha el sils. Me a di klou a belkul a uasei ng kired el mo mesa ikel soad e melilt er a chad el mo olengeseu er kid er a ikel soad. Kede mechei a tekoi el buai me a tekoi el ngerang, e kid a kot el klengar er kau. E a lsekum tia kid el teletael el ngar er ngii a soam el ungil el klengar, e msikii a chad el mo olengeseu er kau el mengedmokl er a klengar. Ia, ng di ngar er ngii a chad el ngar er ngii a tekoi el bildir, a. E ak kora kmal mo omdasu er ngii el uasei tia el mera el uaisei el tekoi. El uasei lak molasem el ko correct er tia el tekoi. Le ng uasei a chad sel lebo er a obis e ng diak lekam a mo oba control. Le ng, me a ka, e ngak a mla lomes er a medal. Tirke el senators el uasei ngak a kbong e ak mo ngodech el ika kid a soam. Sel lmuut el mengedecheduch e te uasei a majority er kemam. Bo mo ngar. Sei kid, me ngka a mla sei. Bo modengei el uasei a politics a part er a life er kau. A bai di ta el kerur a kuk uldesuek el uasei kid el chad er a beluu a ikel lolekoi a Kambes el uasei sel mo a chad el mo er a deruchall e bo blechoel el omeklatk er ngii el uasei alii kid a kmak loureor, aika kid a tekingel. Ng diak tibong e meeting me lemolem me a majority el chitau. Uaisei. Sei a program er kemam er a chelecha el sils. Ng di uchei er a ki bo mo mesumech er kemiu e ng soak el di otobedii tia kid el kuk di klemechel a Kausisechakl. Ng ngar er ngii a ta el diak tun rubak, ngka klou el chad, ng di a Thomas Rataro. Thomas Rataro a dodengelii el sensei er a PCC. Vice President. Vice President er a PCC. E kemam a blechoel ngar er ngii a kldibel er kemam a rechad er a Kausisechakl. E ki blechoel mo kebetech e kemam a Taro, ng blechoel kuk sel osiik a klemam e ng mechar a kelam e. Ng uaisei, mera el kle er a last time. E melols er kemam el uasei tia ungil el tekoi el moruul er ngii, me ng sebechir a rechad el olecholt a uldesuir el kirel a beluu er a Belau, me ak nguu tia el techall e mereng a sulel a klengar er a Thomas el mlo sebechel el sensei er a rengalek er a Belau, a mo ta temel el osisechakl er kid, e oureng er a ungil el budech el mo er a delengcheklel me a rengelekel, e kemam a mo kudmeklemam a lebo er ngii a mechesengul a ki meduch me a rechad er a Kausisechakl. Ng di ki wish you best a family er kau, e God bless your soul. Sei a tokubets el program er a Kausisechakl, e kom mesulang sel mei el Sunday.